Bana beso dumelang, ke a dumedisa. Ya dumedisang ke Makatollo wa Kgoro Dikatuwe, Makatollo wa Topo tse Tshweu tsa Mangope. Taolo e supa kopano ya motho le modimo wa hae Makatollo kgathatsela mo e leng siko teng o tlosa lefifi bathong. A bape se ka kganya. Thotlo Makatollo o kene ka hare ho batho. Bana beso taba ke enana monana, ke kopa o tlohelle ntho e nngwe le nngwe o e etsang. Re dule fatshe re shebisane taba enana. Ra e shebisana ena. Ra e shebisana ke itse mona nna ke a ruta. Wena wa inkela and ha ke re ntho e nngwe le nngwe e buang ke Mofokeng e right, but ntho e go tshepisang yona gore o tla ithuta. Ha o qala o shebella subscriber, klika subscribe button mono, o bo klika notification bell, re kene ho yona. Bana beso ke a hopola ke le tshepisitse video ya ho kenya sedimo, mara ke bone ho le bohlokwa hore ke qale ka ena before ke etsa yane tla latela enana ya ho kenya sedimo. Ke batla ho bua ka hore badimo ke eng. Badimo ke eng? E tlo shapa data le yona. Badimo ke moya. Badimo ke moya wa batho ba phetseng le rona lefatsheng. Wa ya ho bonkgono le bontatemoholo ba seng ba hlokahetse. Re bua ka badimo mono. Jwale Mofokeng ra itwa taba ya badimo ke moya. Mosebetsi wa badimo ke eng ho rona? Kopa le mameleng bana beso e tlo tsamaya ntse le tabola kae kae. Kopa o dule fatshe o relax. Mosebetsi wa badimo it's a guardian spirit. Ko re kata, ko re boloka, kapa hore tshireletsa le hore fa dikatleho tsa rona. Ntho tse tharo tseno ke mosebetsi wa badimo. Mara Mofokeng jwale wena ntho e buang re itlwisise. Rona re a hlopheha, badimo bao ba ntse ba le teng bao ra sokola, re robala re sa je, mesebetsi ha eyo, ha re sebetse, ntho tse kang tsena re a leka ha e sebetse. Nnete ke hore bana beso badimo ke ntho tse mosebetsi wa bona ke ho etsa dintho tseno tse tharo tseo Mofokeng a buileng ka tsona. Ko re kata, ho re hlokomela, ho re isa dikatlehong tsa rona, ho re tshireletsa. Ntho tseno fela ke mosebetsi wa badimo ho rona mona. Mara jwale e re ke arabe motho ya reng yena wa sokola. Bana beso re ema ka mefuta ye mebedi ya badimo, ke batla le itlwisise. Hape nkare ka tsela tse 4 kapo mefuta ye 4 wa badimo. Re na le batho ba badimo ba hlwekileng. Badimo ba hlwekileng ha se hangata motho a nang le badimo ba clean a tlo sokola bophelong, a sebedisang eng kapa eng. Ha hona mohlang a tlo sokolang hore o sebedisa sewasho kapa wa rapela kapa o etsa eng, ha hona mohlang a tlo sokolang. Re na le badimo ba sa hlwekang. Badimo ba sa hlwekang ke badimo bane ba tsamaileng ba na le melato ya lefatsheng e ba sitelwang hore ba ka kena, kapa e ba sitisang hore ba ka kena ho bonkgono le bontatemoholo. Ke ba sa hlwekang ka tsela ya hore ba tsamaile ba sa hlapa dififi, dithapo, ba bang ba tsamaile ba sentse lefatsheng, ba tsamaile ba sa phetha dintho tsa bona, ba tsamaile ba utlwisitse batho bohloko, ba qabantshitse di-family. So ha o fika kwa ho hlokahala hore ba kgutlele morao, ba tlo lokisa tshenyo tseo ba di entseng. So badimo ba jwalo ha ona le bona mostly ha se hangata o ka tswelellang bophelong, ha se hangata. And re ba hlokomeleng bana beso ka lebaka la mofuta wa badimo. Ho na le batho ba thwasitseng ba sa tlameha ho thwasa. Ho na le batho ba entseng mekete ba sa tlameha ho etsa mekete. Boholo ba bona ha ba le jwalo, ha ba re thuse ka letho, ho benefita bona ho feta rona. Mohlala o ka molora, o lora dintho tsa mathwasa, o molore, o hlabe dikgomo, o spende ditjhelete, o spende ditjhelete. Ha o qeta o thwasa, o bo sa hlotse molora total. A nyamelle, ha o sebetse, o sa re wa palama o ya bo mafatsheng a ka ntle, o batla ho phamisa bongaka ba hao ya rwala, ha o etsahale. Why? Because sedimo seo se tlileng ho wena ka nako eno, sedimo is a singular form, badimo it's in a plural form. Ke ha ba se ba le bangata, sedimo ke ha le mong, ka nne re qhaqantse re qoqe. So motho ya tlileng ho wena o tsamahile a na le sekoloto sa ho thwasa, so a tla ho wena, a kena ho wena.
So wena ha o qeta ho thwasa ya ba o lokolla yena ha sana taba le yena o sa ituletse hantle kapo o na le sekoloto sa mosebetsi ofe kapa ofe. Ha o qeta o lora o etsa wena mosebetsi ono ya ba wena o so lokollotse yena, then yena o sa ituletse fela. Ke tseba motho ya tlileng hona re phoka, I've spent almost 200,000 ke pheta dintho tsa semoya, ke hlaba dikgomo, ke hlaba dinku, ke pheta dikgomo, ke ya mahaheng, ke ya di-Durban, ke ya ho kae, but dintho ntse di ya fatshe le ho feta, ntse di ya fatshe le ho feta, jwale e wela mono. So ha ba le jwalo ba ya lokiswa. Re tla bua ka yona ka nako e nngwe taba ya ho hlatswa sedimo se sa hlwekang, re tla bua ka yona process ya teng hore e tsamaya ka tsela e jwang. Be re bana le badimo ba slow, hona le badimo ba slow natural ba ntse ba le right, but o fumana hore wena wa sebetsa ka thata mara dikarabo di tla ka mora nako, di tla ka mora nako. Ho ya le badimo ba fast vele o bone hore motho hana le bohlale, hana le mara ntho engwe le ngwe e etsang je ya etsahala. Ha qeta ho etsa mosebetsi o tla tjhentjha dikoloi, o tla tjhentjha eng ka badimo fela, ho sena ntho e nngwe ya e sebedisang e sa eng ka tsela. Jwale re ema mono badimong bano ba babedi bao ke badimo, mara ha re hopoleng hore moya ona o re reng ke badimo e tena e ba badimo hobaneng. Moya ona e tena e ba badimo ka ho etsetswa a certain ritual kapo tshebeletso ye itseng ye kenyang motho eo ya sa hlokahetse moya wa hae ho bonkgono le bontate moholo. Jwalo ka rona Basotho kapo setjhaba sa batho ba batsho, le ha ebile rona le ba sa hlabeng kgomo, mara hona le ntho e etsuwang ho buiswa, ho bua le moya ono o re reng ke badimo hore o kgone ho kena ho bonkgono le bontate moholo. Rona o tla hlabelwa kgomo, ho etswe jwala, re bue hore Mofokeng tsamaya o lo phomola ka khotso, ya ho bonkgono le bontate molao, o phomole ka khotso Mofokeng. Kgomo ya hao ke enana eo tlatlang o kena o e qhoba ha o fihla ho bonkgono le bontate moholo, ba amohele moya wa hao o lo phomola le bona. Then ke badimo ka tsela e jwalo. But ha o sa etswa letho, e tlo ba sekoloto sa hore motho le yena ha no phomola, o tla dula ntsa llela kgomo ena ya pheheletso, o tla dula ntsa llela kgomo ena ya pheheletso kapa mesebetsinyana eo e itseng hore a kgone ho phomola. Ke batla le itlwisise bana beso, a kgone ho phomola. So o ba badimo ha o hlokahetse, o bo etsetswa mosebetsi wo o kenyang badimong ka kgomo. Why o re Mofokeng re ba badimo ha re etseditswe mesebetsi? Ho na le memoya e meraro e re rwakisang gona setjhaba sa Rantsho ka baruti ba dikereke tsa pholoso, ba re badimo ke matemona ka lebaka la ho se utlwisisi. Ane wa hlokahala, o hlokahalla tseleng, moya wa hao ha o latwe, ho lwatwa nama fela. Ha o bolellwe moya o re Mofokeng ra o lata mona kapa o hlokalla sepetlele, moya wa hao ha o latwe, ho patwa nama fela. Jwale hona le mo ke tlo bang dipi ka yona ha re ya tabeng ya ho kenya sedimo ka hare. Re bua ka taba ya masapo a mofu le moya ha di kopana di etsa mokolokotwane yo ho thweng ke lebitla. Ke batla batho ba utlwisise, ha re ho yona kajeno, ha re ho yona today. Jwale ha o sa latwe moya wa hao, o hlokahetse nnete, mara ha o sa etsetswa mosebetsi wa no o hlabelo, ha o so be sedimo, o hlokahalletse tseleng. Moya wa hao o shatjwa ke dipula, o shatjwa ke matsatsi, o a hatsela. O tla utlwa motho a kgutla re ke a hatsela, hei ho etsahala eng, ke lapile, ntho tse kang tseno. Motho wa jwalo ho thwe o ya thotsela, ke sethotsela. Nnete ke hore o hlokahetse, mara ha etsetswa ntho e mo etsang hore e be sedimo, ritual. So o ya thotsela motho ono. Wa bobedi, wa tla wena o tla ho Mofokeng, o batla ho ba rich. Ho beng rich wa hao, ke re Mofokeng o re lata lebitla la motho ana na le tjhelete hae, then a tlo tla o etsetsa dintho ka lona, ho tsoswe mofu ono ka tsela e nngwe. Re tla re o ya thebulwa ka puo e tletseng ya Sezulu, ba re ho phehlwa manza mnyama automatically. So sedimo seno sa programwa,
se shebane le tjhelete. Mosebetsi wa sona ko lata tjhelete hobane se bitseditswe tjhelete. Tsena ke bua ka tsona motho ya sa hlokahetse sa hore se tla o tshireletsa se o etseng ha di sa na taba le tsona, and se shebana le wena fela motho wa nkile ntho eno. So ntho e jwalo re bitsa ka hore ke sepoko. Motho eno o pokisitswe hore a late tjhelete. Ho poka ka tsela e ntle kapo ka tsela e mpe o pokisitswe. So ntho tsena di nne bana beso. Re na le sepoko, re na le sethotsela, re na le sedimo se hlwekileng, re na le sedimo se sa hlwekang. Ha di tshwane. But ka hore ke batho ba hlokahetseng kaofela, baruti bana ba re rwaka ba re ke matimona, and le ho bona ho ntso tshwana fela. Biblically ya tjho le bona hore ha se bohle ba tla reng morena ba bona mmuso wa mahodimo. Le rona fielding ya badimo ha se batho bohle ba kenang ho bonkgono le bontate moholo, ha se bona bohle. E teng ka tabeng ya bokreste le ka setsong, e teng tweng. So ho wena hore wena o ema ka tsela e jwang, badimo ba ho wena ke ba eme ka tsela e jwang. Ha ebe le hore ha ba loka, o ba lokisa ka tsela e jwang wena hore ba kgone ho phelela, ba phele, ba o sebeletse, ba o etsetse dintho, ba o tlisetse dikatleho, ba o fe bophelo, ba o fe o tshireletseha direng bana beso. So ne ke batla re lokise hore sedimo ke eng, and re arole memoyeng ena e form ye ke buileng ka yona. Re tlohelle ho rwakwa ke batho ba buang ntho e ba sa itlwisising kapo e ba sa itsebeng, kapo le rona re lo jaka ka ditumelo, re nkile ditumelo tsa batho ba bang hobane batho ba bang bona ba bua ntho eo ba nahanang e ka re ba e tseba, ba sa itlwisisi. Bafethu, the world need Africa. Lefatshe le hlokwa Afrika kaofela. Afrika e na le mehlolo, Afrika e na le bophelo, Afrika e na le tjhelete. Ke dumela hore batho ba mafatshe a mang ho jane e le bona ma-Afrika ba ne kebe ba latella ditumelo tsa batho ba bang. Tumelo ya se-Afrika e na le bophelo ka hare ho yona. So ha re utlwisiseng taba ya hore badimo ke eng, re seke ra thetswa. Nke se re ke Baebele hobane Baebele kae e se tlamelletswa. Baruti se ba bua ditakatso tsa dipelo tsa bona fela ho tlosa batho nthong ya bona hore ba tsebe ho tlo ja tjhelete bona. So badimo ke moya, ha ke kwala, ke moya wa motho ye ne re phela le yena hlokahetseng, wa etsetswa mesebetsi e itseng ho bewa ho bonkgono le bontate moholo. Mosebetsi o ke buang ka ona ke wa ho hlaba wa kgomo ya pheheletso, eo ka setso re dumehelang hore motho o tlameha ho kena a iqhoba ho bonkgono le bontate moholo. Then otherwise motho a ka hlokahala o bo mo etsetsa mosebetsi ono, mara o sa molata mo a hlokahalletseng teng. Motho eno o ntsa tlo sokodisa, le ha o hlabile kgomo o tlo sokodisa ho fihlela o molata. Tlamehile a latuwe motho ono. 0682134374 phoka o teng bana beso. Re tlo ithuta, ha ke foste letho. Ditaba di ngata, o mong o tla re tjena, o mong o tla re tjena, o mong o tla re tjena. Wena o tla nka moo o itlisisang teng. Ke a leboha bana beso. Se ka lebala ho subscribe, o share, o jwetse batho ba bang. Amen.